Papa Francisco nia kaixaun sei taka iha loron 25 fulan ne'e. Iha sesta loron 25 fulan Abríl, mais ou menus tuku 8 kalan oras lokál, iha Basílica de São Pedro, sei halo serimónia taka Papa Francisco nia kaixaun. Ritu ne'e bazeia ba saida mak previstu iha Ordo Exsequiarum Romani Pontificis, sei prezide husi Kardeál Kevin Joseph Farrell, Camerlengo da Santa Igreja Romana. Tuir informasaun husi Gabinete ba Selebrasaun Litúrjiku Pontifísiu, kardeál sira ne'ebé sei partisipa mak hanesan Kardeál Giovanni Battista Re, dekanu Koléjiu Kardeál sira-nian, Roger Michael Mahony, Padre Kardeál, Dominique Mamberti, Kardeál Protodiákonu, no Mauro Gambetti, Amu Padre ba Basílika Papál São Pedro, Vatikanu. Aleinde sira-ne'e, ema seluk ne'ebé hetan mós autorizasaun husi Mestre Selebrasaun Litúrjika Pontífise Dom Diego Ravelli, sira sei konsentra iha tuku 7 liu minutu 30 kalan, oras lokál, iha altár konfisaun nian. Husi Timor-Leste, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, mós sei hola parte iha konklave hodi hili Papa foun.